Karbi akhei atum sitame toklang ahin kepaphrangdun bom ajok ove kimi atum abangke non amat aning arlo ketokdak abangke methang alongle phelangjok nangji lapen elam eki chan nangji pusi kematha atum nangdobomlo. Laso ajok keche kebi aso atum Karbi alongle lease amen pen kacherai thipji aphan kabor-i lapen longle ahemphu vek aphan longle kipipedetji aphan kabor-i asai klem rong titi si thekpon longlo. Bonta hamphang asong atum abangke aron ateng pen alongle ahemphu vek aphan longle pachelongpon bomlo. Lasonthotsi kedamtang Chiti niphai 13 arni lethot ta Diphu rongsopi keparlo Birla Longki Inghi arong amekar Rajendra Terang alongle along angtan pen kevang keche kebi atum lease pen dochot adimsi joijoi pen Arnam kardom ahem kekim tan ajok longle ahemphu lapen nonjong mahang kepathek longri cheraikom amei LCA pu hamphang asong cherap rappet pen JCB pen bangso ahem ketharlepon abirta nangle. Kedamtang 1975 aningkan ahut pen bangso alongle keche kebi aso atum lease pen enponsi kacherai thipji aphansi bor-ilo. Bangso alam arjulongsi nelitum abangke bangso alongle tharleponsi alongle ahemphu vek aphan longle pachelong thulo. Lasi Karbi akhei atum an sitame nonke amek prang melo. Keche aso atum abangke beha amen pen vangpo. Longle sitame lease pu pen longle endunpo. Kepacheraidetji aphansi bor-ipondet titi. Lasi lease kipi abangke ington nangpo pusi LCA pen ningjepon rinti. Kedo nangkok athe labang pini nelitum eviction klem-ik bomlo, ladak along abangke athe nelitum birta longlo je kedamtang 1995 pen ladak bang athe itum non tribal atum ladak do bor-idet puson nelitum arjulo lease alanglitum pi-en. Amatsi alanglitum non tribal atum pijo pijo pen labangso alongle kacheraiji aphan alanglitum lease abang pakam-ik bomlo, kedamtang on 1995 pen alanglitum 2025 an chetoklo. Halaso ahut abangke ahemphu kaprek Teron hem atum non aphi thu bako dak Terang hem atum ako ningkan pho apharman lapuson kachetok dolo. Amatsi nelitum abang lapu arjulong ne je lapuson aningkan aningkan ketekam bom ke lahok pet ke alanglitum isi hidden agenda lo mate longle kacheraiji pu aphansi itum chini pen ladak vanglo, ahemphu pen chingki chethanlo lapen nelitum ta penang ahemphu ta nangkok. Ning isivet donangji, eklaivet donangji, lasi song dhoron pathe nangne. Ning isi dolote chunji, lasi pini ta dak Karbi arat nangchetongdun pen, dak nanglitum media hoi nangchetongdun pen dak pini Rajendra Terang alongle abangke nelitum pajok ponlonglo. Natsi lease kipi ma Karbi Anglong along Karbi atum a-lease kechepajok un-e abang nelitum ke kaike mata arjap thip. Lasi bang aso aphan lease kipi abangke ingtonvek nangpo. Lasi ingtonvek nangpo pusi lasi kadokave Karbi arat atum an sitame nelitum along LCA atum along nangcherap nangchetongdun pensi nelitum aphanta keklem kedam aphan ahirjume nangpidun. Kardom. Halapu longle kachelong pen ajok longle ahemphu vek sitame kacherapdun asong atum aphan kachoro pajirpon lapen lease abangke pinangne, jongsi pithuji pulote achiklo jonvang anam pen abangke pithu sitame chokji pusi rat aphan kachiningri padopon. Neli le bhul kali, neli prang atum si bhul, akemana ta bang sena kali ma. Lasi neli son abangke phu nangne manu ta. Lasi Karbi, so Karbi atum bang akhei aphan lease pu abang pipe ta nangkok, aningkan kong chetok ta nangkok. Lake le bhara. La abangke lakhang un-e lake. Ili ta doji, bang ta doji, la abang neli pudam ta lease. Long pram abangke chetok ta si, atum neli.